Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Lilongwe, mu mzinda wa Lilongwe, kumene kuli kumtandire. We have been here many times. Apita Mutharika, a president, adali ndi msonkhano wawo pompano, ndipo tabweranso pano constituency ino ndi ya Bambo Gangata, amene ndi vice president chipani cha Democratic Progressive chigawo chino chapakati. Msonkhano wakutcha kuti DPP Thank You Rally kuno ku Lilongwe. Whether you are in Malawi and around the world, kulikonse kumene mukutionera tikulandireni. Kudali mvula ya mphamvu kuno, kudali mvula yayikulu yangokata kumene, n'chifukwa chake msonkhano uso kauyamba mochedwa. Ndi mayi munyenyembe pano. Mwangokhalano anzanga. Aka. Mesatu upangira limodzi zinthu. Zinthu upangira limodzi. Zimenezi ka. Tachokera kutali. Tachokera kutali. Dashboard udapanga ndiwe. Ivi ndi bwana ABM akudziwa zimenezi. Musatero. Ndi ntchito ya anthu ambiri. Ndi ntchito ya anthu ambiri. Amonera. Ndi ntchito ya anthu ambiri. Wayenda chipipu latoko. Mayi munyenyembe. Andevu zamwaya kuti moni. Ziwamo. Andevu zamwaya kuti moni. Anatuza kuti mukakumana ndi mayi munyenyembe. Mukapatse moni. Ndalandira. Mukati taonga chomene. Napokera. Pajanga nonse nga. Akakukayo. 2 months tsopano chilowereni mboma. Muna nalako. Kwambiri. Idawina yokha tangolowa. Waivera fungo kaya. MCB aivera fungo bodi. Amasawera kwambiri. Aka. Anapoyira game ili yao. Anapoyira game ili yao. Anali mboma iwo. Government machine yose nali manja mwao. Kama chifukwa choti asempana ndi Malawi. Apoyira game ili yao. Mukanza kuti anthu anakuvoterani chifukwa chani? Adavotera ABM kuti miyoyo ya anthu isinthe. Kwanza tuwana kungitsa kwambiri. Inu taganizani anthu madya chitedze. Umagona njala. Federeza 200,000. Ma basic needs ya munthu anapita patali kwambiri. Ndi Malawi ananile mademo kwaletsa. Anangosunga chikwanje ntumba. Chikwanje ndiye vote. Inafika pa 16. Malawi anakapanga voice out. Ndi vote yao. Kuti atuluke mboma amene ajawo. Basi samalimbana nawo yakabweza kumademo amangokhala. Akati kwacha yagwa mango yang'ana. Kuti yawo ayende omwewo yawo. Sabweraso. Ayeko kuti amene ajamaona plan simudzaonaso. Sadzalamuliraso atu dziko ili. Izo ndezoona. Whether they like or not, they will never come again. MCB ndikuti. Kulala kwanya? Amalawi anaona. Kuti chipani cha nkhaza, inu munaona zomwe zachitika pakati apo. Kutemedwa, including ine kundiombe. Kodi bala lijali libwa. Ipo lidapola kwa madandiwombera, after ntangula. Uri mudatani. Ndayankhula msonkhano waku Kasungu, anamba kundiwenda. Gangata amumanga, ndikaone Gangata, ukandiombera kumeneko. Zoona nzima. Sikuti inu yondi wamphulupulu. Nzima ayi. Ine ndine nzima ayi. Nzima isaka. Civilian woman, an armed one. Why are you shooting me? Simuona kuti zola kuika zimene zija. Malawi amatani. Amaona zimene zijazo. Nzima ayi ngati ine. Why are you shooting me? Sinatanga chilichonse. Nakuzira mucha kuti ani armed one. Civilian woman. Malonjezo amene mudalonjeza Malawi ngati chipani. Ifa inu ndi munthu wa mdindo ku chipani. Zikuteka. Choyamba. Federeza 10,000 kwacha. Kodi 10,000? 10,000. Nkanthu upandaka. Yayi, 10,000 opandaka. Opandaka. Kalibe 10,000. Ndibona ngati 10,000 nkanthu. Yayi, 10,000 DPM amene. Opandaka. Machine. Adadi mulela khungu amene ajawo. Kodi zinthu izitwa blind zimafunika anthu experience. Professor anakhala. Professor anakhala mboma. Wakhalapo amene ujanduna ya zuchulungamo, ku education,
wakhalapo president zaka zambuyo ndi government machinery momwe imendera amayidziwa chifukwa chake amapanga zinthu chilichonse kuchika pamalo pake. Inu mwaona kuti wasankha cabinet yambiri rinyi cabinet mwaona china chosepera misonkho ya Malawi chiti chimenezi ndalama zomwe manduna ambiri amalandiraji watenga ukagulira chimanga zina wapititsa kufedereza. Simuona Minister of Agriculture akutamanga kwambiri wiki ino anthu ayamba kulandira inde kugula wa 10,000 wiki ino. Basi mafuta kuti mafutawo APM mafuta sagula kwa mamiddlemen iyayi amatenga ndalama kutumiza kumene amapanga mafuta ako ndikukagula konko matraki nkumabweretsa kuno pamene yawa mafuta magula kwa mamiddlemen. Vuto lomwe analisiya ndi limene limavuta pakati papa koma panopa APM wakoza mlati mupita ma filling station muona kuti mafuta mulibenso malaini ambiri anthu akutira bwinobwino. 2 weeks ikubwerayi mafuta akhala stable. Everything will be stabilized. You know bwino chifukwa cha mmene APM ali. Ndeti makamba zimene chipani chanu chalonjeza cabinet yaing'ono munati china chayamba cha munati cha fertilizer. APM wanena kuti come January sukulu za ulere za secondary school za boma ana azipita ulere January yemwe akubwerayi kumanebo asalipira zimene zizilime ndi manebo yemwe asalipira kulibe ndalama IT zili zonse adati ayika zonse ayika chilichonse 100 million izipita mmakonstituency muja izipita mmakonstituency muja cholinga azimayi akapeza ngongole kumeneko tiyembekezere zotani pano lero lipanopa muyembekezere sabwinobwino chifukwa Gangata kuna adawina kale kodi kuno tangobwera kuti anthu achitilongo ndi kuti Gangata adawina kale kodi lidalamula kuti adawina amene chifukwa ntchito kuno tinagwira ifeyo tinagwira kampeni kunoko moti leloli Pungu amene anali kuno Zulu ayibvera Pungu leloli Zulu Pungu amene anali kuno ayibvera tikambe za Gangata pa Zulu osanga yankhe panopa ngeti sachula Zulu Gangata apanga chitukuka adapanga kale kuli zipatala kuno anthu amalandira mankhwala aulere amalandira mankhwala aulere kuno amalandira mankhwala wamangakala chipatala Gangata zitukuko zambiri za madzi sinanziti chwasobweretsa kuno Gangata kulibenso vuto kwati kwasiwase ino yachitika mwayi kwa meya wa mzinda wa Lilongwe akuchokera Swakundo Gangata ndi amene tichezabe kwambiri ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi wireless yakanema ya Times ndipo mulendo olemekezeka Bambo Alfred Gangata amene ndi Minister wa State akupatsana moni ndi mafumu amene abwera kuno ku msonkhano. Tinanena kuti msonkhano wayamba mochedwa chifukwa chonena kuti kudali mvula kuno mvula yamphamvu kwambiri komanso ya mkuntho koma tsopano msonkhano ukhale ukuyamba tsopano lino kwimbira wanthu limene labwera kuno kumtandire ndimanena kunena kuti kuno kumtandire tabwera kambirimbiri ndiyetu kuli magari kuli njinga za moto zimene zaperekeza Gangata kuno kunena za mmene kwachera kuno iyayi monga nanena kale kuti mitambo komanso kunabwera mvula imene yafika pano taonga sabola ndi mtolankhani wathu kuno ndale sakulilongwe umazimvetsa bwino ndiwe tapotokosera amalawi ndale sakuntandire iyayi kuntandire kuno ndiye koyambira ndale muno kulilongwe tiyembekezere zotani pano iyayi manthawi zonse koma mwachedwa munali vula inapaswa ifeya vula tiyambe msonkhano achitiritiri muli bwanji ndilipo inu muli bwanji ndinu okondwa bwanji kuti muli mboma tsopano ife tungokondwera kwa ntchito za manja athu tsopano zitichitire umboni
kudali kuta bwanji kukhala opposition 5 years. Ukakwa opposition mapusi azatuwa mwezi umodzi omwewo sakugona opposition iyi sinofuna udzapitaso kwa opposition inu simudzatulukanso ayi nde mudzimba zolankhula zawo zikomo kwambiri tembekezere chani pano achidiridiri aprofesa atu pali manifesto amene adayikhazikitsa kuti m'midzimu anthu ayembekezere kulandira ngongole 100 miliyoni azimayi 100 miliyoni anyamata ndiye kuti constituency fund imene ikwana 5 billion tikuyembekezera kuti chitukuko m'madera ambiri chifikira tsopano. Kodi kuno za masankho a MP zili pati tsopano? Nkhani ndionena kuti ananena kale kuti ona bogangata awina koma chifukwa chosamvetsa masankho adayima ananena kuti tivotaso koma nanga si chilungamo timachipeza ku koti lanena kuti ameke alengeze khoti lanena kuti alengeze zimene anapeza zimene anapezazo zimene zinali zotani titu masankhotu olo mtasiyana munthu mmodzi winayo wowina basi ndithu moti lero nkukondwera kuti tapamba sadalengeze kale aizabwino zonse amenewo ndi regional governor chipani cha Democratic Progressive. Pepa nzanga ndinakudula ndimakamba kuti ndale zakulilongwe umazitsatira bwino kwimbira anthu uli likutanthauza chani kuimbira anthu ochuluka abwera pano kuyambira nthawi imene imati chamma 11 kunali mvula kuno kwakauka mvula kuyambira chamma half 11 mpana kumafika chamma half 3 to 4 anthu kumaona ngati msonkhano ulephereka koma tangona pene mvula yadula kuimbira anthu kusonkhana pamalo pano kuoneka kuti chipani chimene cha TPP ndi chipani choti chili ndi chikoka kuno chili ndi chikoka kuno chikuoneka kuti chili ndi chikoka komanso Alfred Gangata amene ali mphungu kwati ayo amene abwalo la milandu angonena kumene kuti ayi zotsatira akalengeze uko akuonekanso kuti ali ndi chikoka sikuti ndi munthu wamba yayi akuoneka kuti ndi munthu woti anthu akuno kuntandire amankonda kwambiri nde kwambiri tikafotokoza choncho onena kuti makamaka pano pantandire pano pachimampuka crowd ndi kuchimake kwa ndale mulilongwe muno muli malo angapo amene ndithu ukapita kumeneko ngati sunadzadzitse ndiye kuti imakhala kuti ilongwe yakukana pali kuno kuchimampuka pali pamasinta ndiye palinso kwa mgona ndi malo ofunika kwambiri makamaka pa ndale ndiye kuona pano mene kuimbira anthu lasonkhanirana zikuoneka kuti ayi chipani chimene chini mphamvu. Adavota bwanji anthu akulilongwe adavota bwanji pa president kulilongwe kuno tikatengera pa president makamaka mu Lilongwe City ikuoneka kuti ayi chipani cha TPP idawina ndi TPP kwambiri chipani cha TPP mu Lilongwe City chinatenga ndithu even ma MP chinatengapo angapo ndithu mu Lilongwe City koma tikapita kulilongwe kumene kumakhala ngati kogawana kumagawana ndi chipani china makamaka kurulo koma mutsitewu akuoneka kuti anthu ambiri amakonda chipani cha TPP. APM adawina ku City kwambiri uku kumutsiku kunali kogawana kwambiri chikoka cha APM anthu amusite munomo anamupatsa ndithu chikhulupiriro chambiri ena nkumafunsa kuti mwina zimene zinachitika chifukwa chani anthu amusite munomo akhala akuvutika kwambiri makamaka nakasi munthu wokhala mtauni amayenera chilichonse adzigula nde anthu amati akapita kukagula ichi akuona kuti ya mtengo wake uchulukira ichi mtengo wake so wakulu nde anthu amene wakhala kufinyika kwambiri zaka zingapo zimene zapitazo zaka 5 nde inakwana nthawi yoti anthu aja akufuna mpumulo mata akaona amaona kuti mpumulo umenewu uchokera ndithu kwa apita mtharika achipani cha TPP. Lastly, za masankho a MP mukuzimvetsa bwanji chimene chinachitika kuno anthu anaponya voti anapezeka kuti Honorable Gangata achipani cha TPP ndi amene anawina pachiwiri wawo mashiti amene anachitika koma kupangira kuti zotsatira zawo zidasiyana ndi mavoti ochepa ndi ameke ananena kuti ayi kumene kubwanji tidzavotetsa nthawi ina koma adapita kubwalo la milandu sabata yatha yomweyi alengeza kunena kuti ayi inu kalengezeni zomwezo ndiye pano tikuyembekezeka kuti ameke alengeza zotsatira zomwezo zimene alesa kuzidziwa kale ngati sachita apiru yayi apiruyo ibwerabe koma alengezekaye alengezekaye kumalanga apiru
atalengeza mpaka tali pano sanalengeze koma anthu akuzidziwa zotsatira kuti zinaina moti so akoti tinanena njo kuti pitani mukalengeze kayi munthu akalumbire kayi apiro mukapanga kumene zitakatere kuapiro kuti zizathera mmene zizatere koma panopo agangata apitirire kukhala MP. Chabwino amene ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola kuti fotokozera ndale za ku Lilongwe. Ena mwa olemekezeka amene afika pano ndi guest of honor amene ndi Alfred Gangata komanso pali Anoma ndi Chisale alipo mpano achidiridiri ndi achayankhula nawo kale ndi ena pali nduna ziwiri pano Minister of State komanso Deputy Minister wa Homeland Security. Ndiye abusa ndi amene kola laili nkhosikale akhale akutipempherera pano akangomaliza kupemphera tipereke kwa Master of Ceremonies kuti tiutsatire bwino msonkhano uno. Ngati mwango tikupeza kumene this is a thank you rally ya chipani cha Democratic Progressive ku Lilongwe Mtandire. Tikuperekeni kwa abusa atichitire mapemphero. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.